Леонид Попов учуутал туһунан Эн туох эмэ дьоҕурдаах, эн туох эмэ туһалаах буолар да буоллаххына, махталы ыллаххына, учуутал үтүөтэ, учуутал өҥөтө. Кыттыаныҥ диэн кыра, сыһыаныҥ диэн кыра, учууталын эппитин толорон эрдэҕин, учуутал ииппитин тулуйан эрдэҕин. Оттон эн туох да дьоҕура суох, эн дьоҥҥо туох да туһата суох буолбут буоллаххына, халтай хаамтаххына, барыта бэйэҥ буруйуҥ, барыта бэйэҥ хоруйуҥ. Учуутал үөрэҕин уу-хаар гыннаҕын, күнүҥ сиэтэҕин, күүһүттэн ыллаҕын, өссө эбиитин үлүгэрин эбиитин. Үчүгэй киһини, учуутал киһини саакка киллэрдэҕин, санааҕар түһэрдэҕин. Учууталлар барахсаттар уу ньирэй бэйэбитин улаатыннаран бараннар, кэлин туох-ханнык эбиппитин кэтээн көрө сылдьаллар, биһи туспутугар ыалдьаллар. Үчүгэйбитигэр үөрэллэрин сөҕүөҥ, куһаҕаммытыгар хомойоллорун көрүөҥ. Аар кырдьаҕас аҕаларым, биэнсийэлээх учууталларым миигиттэн хомойботоллор ханнык, өрүү үөрэ сырыттыннар маннык.